Билигин бэйэҕит бэлэмнэниҥ, ото бу эрдэ маны бэлэмниэхтээххин А4 кумаахы, кырааска, ол аата акварель эбэтэр гуашь туох баар буолуон сөп, кисточка, уу уонна кыракый тазикка диэххэ дии иһиккэ хайдах баар иһиккэ ыраас уу. Эрдэ бэлэмниигит уонна дьэ куттал биэс турук кутталын кытта үлэлииргэ бэлэмнэнэбит. Бу хартыынаҕа көстөр киһи араас туруктара, иэйээннэрэ, эмоциялара диэххэ сөп. Уонна оттон сүрүнэ аллараа көрүҥ эрэ бу хартыынаҕа аллара онно страхи диэн баар дии куттал. Куттал уопсайынан уон араастаах сүрүнэ, ол гынан баран биэһи классическай көрүҥ быһыытынан үксүбүтүгэр баар диэххэ сөп. Бастакытынан страх оценки диэн, ол аата тугу эрэ сыаналыыр диэн сөп. Ким эрэ эн тускунан туох эрэ диэн намыһахтык дуу, аһары үрдүктүк дуу сыаналаан били эйигин сыаналыыр, ылыммат иин түгэнэ буолуон сөп, страх оценки диэн. Страх ошибки тугу эрэ сыыһа оҥоруом, тугу эрэ сыыһа саҥарыам, тугу эрэ сыыһа гыныам диэн куттал. Үсүһүнэн страх нового, ол аата страх изменений диэн буолуон сөп, ол аата саҥа тугу эрэ гынарга, саҥаны саҕалыырбар диэн куттал баар буолар. Эп ити сүрүн куттал диэххэ сөп, тоҕо диэтэххинэ киһи кыайан тугу оҥоруохтааҕын кыайан оҥорбокко онтукайын ситиспэт, ситиһэрэ бытаарар. Төрдүһүнэн, страх одиночества соҕотох хаалан хаалыам диэн, эбэтэр туох даҕаны болҕомтото суох бэйэм соҕотоҕун сылдьыам диэн ити куттал эмиэ сүрүн куттал буолар. Уонна бэһис страх ответственности ол аата наһаа элбэх ирдэбили ыламмын эбэтэр наһаа элбэх ирдэбили биэриэхтэрэ диэн куттал баар буолар. Эп бэйэбиттэн наһаа элбэҕи ирдиэм диэн. Алтыһа страх темноты, оттон бу хараҥаттан куттаныы кыра оҕо сааскыттан кэлэр. Эттиһинэн страх высоты үрдүктэн куттаныы, холобура үрдүккэ үөһэ тахсыы, били үөһэттэн көрүү эбэтэр үөһэ тахсан баран төттөрү төкүнүйэн түһүү, ол аата били дуоһунаскар эбэтэр тугу эрэ ситиспиккэр эбэтэр туох эрэ диэххэ сөпсө итинник курдук. Страх разочарование в себе, ол аата бэйэҕиттэн хомойуу, тугу эрэ гыныахтааххын сатаан гыммаккаҕын эбэтэр тугу эрэ ситиэхтээххин кыайан сиппэккэҕин эбэтэр эппит тылгын кыайан тутуспаккаҕын бэйэҕиттэн хомойорун куттала. Эп страх будущего ол аата инникигэ туох эрэ буолартан куттаныы ол эбэтэр ханнык баҕар үлэни сыһыаны үпкэ да сыһыаннаах буоллун, көннөрү дьоҥҥо да сыһыаннаах буоллун, идэҕэр да буоллун бу инникигэ туох буолартан куттаныы наһаа элбэх эмиэ баар. Страх за свою жизнь диэн ол-бу буолан хаалыам диэн эмиэ куттал баар. Эп бу сүрүнэ уон куттал туһунан ити кэпсээтим, ити барыта киһиэхэ баар, баар буолуохтаах, ол гынан бэйэтин нуорматыгар буолуохтаах. Дьэрэ билигин биэс араас олохпутугар буолбут турук түгэннэри көрөбүт диэбитим дии. Ол онно биэс көрбүккүтүгэр саамай сүрүнэ бу холобура манна биэс столбик баар дии, онно гнев, страх, грусть диэн. Бу үс столбигы көрөбүт, тоҕо диэтэххэ Сорох дьон маннык диэн эттэххэ, ханнык туруктар кутталга ханнык туруктар баалларын үчүгэйдик билбэт диэххэ, туох сыһыаннаахтарын билбэт диэххэ сөп. Ону мантан көрүөххүтүн сөп. Холобура, биэс олоххутугар буолбут биэс кутталлаах түгэни диэбитим дии. Ол курдук баҕар туох ужас диэн. Холобура, бу страх диэн колонканы көрүөх көрөбүт билигин. Онно буоллаҕына туохтан эрэ куттаммыт аһара куттаммыт буоллахха ужас буолар буоллаҕа дьэ ужас диигит да отчаяние испуг осепенение подозрение тревога ошар ошар ошарашенность беспокойство боязнь унижение замешательство растерянность вина стыд сомнение дьэ бу мантан барытыттан бэйэҕит Ол бэйэҕит түгэҥҥитигэр сөптөөх туругу булан ылаҥҥыт бэйэҕитигэр бэлиэтэниҥ уонна биһи ити биэс түгэҥҥит соччото суох иэйээнин кытта үлэлиэхпит. Холобура, Холобура, ким эрэ маннык булуо дьэ оҕо сылдьан эмискэ туохтан эрэ куттанан баран аймаммыт да беспокойство. Оччо эн беспокойствоны ылан суруйан кэбиһэҕин да. Онтон холобура улааппыт кэмигэр диэххэ дии, оскуола сылдьар кэмигэр иин диэххэ чэ туохтан эрэ сэрэхэтийэр куттал били сэрэхэтийэн куттанар ол аата опасение дии опасение диэн суруйан эйиэхэ туох баарынан хорулаатан баран туохтан эрэ хомойбут буоллаххына эбэтэр кэлэйбит хом санаабыт холобура раскаяние буолуон сөп дии эбэтэр олох безвыходной ситуация түбэһэн ол онтуккуттан куттаммыт буоллаххына безвыходность диэххин сөп ээ бу страх колонканы көрө олоробун страх диэҥҥэ эп итинник ылаҥҥыт булан ылаҕыт эбэтэр буоллаҕына ба аллараа страхи диэн сурук баар дии кутталлар диэн аһа ол онно дьэ хаамыы сүрүнэ ханнык туохтан куттанаргытын олоххутугар кэлэн ааспыт түгэн түгэн диэн ханнык эрэ событие история ханнык эрэ һааскар ол кутталы көрсүбүт түгэниҥ. Эп итини барытын бэйэҕит лиискитигэр сурунун уонна ситэри дьарыкпытын оҥоруохпут. Бу, бу таблица көмөтүнэн биһиги страх колонканы туһанныбыт дии. Ол курдук хаһан эрэ ханна эрэ куттаммыт түгэҥҥитин, ол аата сэрэхтээх түгэни, аһара куттанан кутталлаах түгэҥҥититтэн Бу страх колонкаттан биэс иэйээни булан ыллыгыт. Ол аата биэс соччото суох олоххор буолбут түгэҥҥэ биэс сүрүн кутталы бу страх колонкаттан булан ылаҥҥын бэйэҕэр сурун, бэлиэтэн. Ол бэлиэтэммит түмүгэр биһиги билигин практикумҥа киириэхпит. Ол практикум хайдах уруһуй нөҥүө ааһар. Уруһуйдаан биһиги бу биэс түгэн кутталларыттан босхолонуохпут. Ол босхолонор түгэммитигэр түгэммит хайдах биллэрий эппитигэр-сииммитигэр холкутуйуу барар уонна урут хаһан эрэ куттаммыт түгэммит куттала кутталын туруга кыччыыр. Ол кыччаатаҕына ээ кырдьык даҕаны диэн ол түгэни ыытаргар бэйэҕэр көҥүл биэрэҕин. Биһиги ону кытта бүгүн дьарыктаныахпыт, ситэри хайдах уруһуйдуур туһунан уруһуйдаан, ол уруһуй нөҥүө кутталтан хайдах босхолонуохха сөбүн кэпсиэм. Холобура буоллаҕына манна ити суруйбут биэс соччотоһуох турукпун чувствуйдубун уонна онно чувствуйдуур өҥнөрбүнэн ыламмын ол бу холобура мин кутталбын уруһуйдуубун сөп төһө элбэх баарын туох баар буолуон сөп манна дьэ уруһуйдуубун Туох баар туруктарбын барытын манна ити куттаммыт туруктарбын барытын манна араас өҥнөрүнэн ыламмын түһэрэбин. Холобура, манна тугу баар уруһуйдуохпун сөп. Олор эн бэйэн тугу көрөргүнэн, тугу сатыыргынан бэйэн уруһуйдуугун. Кутталларгын ити биэс талбыт кутталбыт хайдах буолуон сөбүн онтукайбытын уруһуйдуубут сөп. Бэйэҥ билэҕин хайдаҕын. Маннык төһө кыалларынан туох баар уруһуйбутун барытын уруһуйдуубут. Ити туруктарбытын талбыт, талан ылбыт биэс турукпутун, ол аата хаһан эрэ туохтан эрэ куттаммыппытын бу А4-га барытын уруһуйдуубут. Туох баар кутталбытын барытын киистэ нөҥүө лиискэ манна түһэрэн ылыахтаахпыт. Испитигэр баар, ис санаабытыгар, өйбүтүгэр-санаабытыгар баар кутталы барытын манна лиискэ уруһуйдаан түһэриэхтээхпит бу А4-га. Инник сүүрбэччэ мүнүүтэ уруһуйдуубут, туох баарын барытын киистэ нөҥүө кутталбытын таһаарабыт. Билигин бу уруһуйдаатым, холобура мин биэс кутталбын манна бу бэһис кутталым бу сылдьар, бу манна ким киэнэ баҕар, кимиэнэ баҕар хайдах баар буолар үһү. Ону ыламмын маннык тутабын. Маннык, маннык курдук. Уонна уубун аҕалабын. Уонна бу икки муннугуттан тутан бараммын буруһуйдаабыппын ууга угаммын суурайабын. Маннык суурайан ыламмын манна уулайа түһэн бараммын көрөбүн. Бу көрдөхпүнэ туругум уларыйда. Ол эбэтэр буоллаҕына бу уруһуйум куттаммытым аҕыйаабыт курдук буолла миэхэ бэйэм турукпар. Бу маннык. Бу биһи манна кутталбытын уруһуйдааппытчи, ол иһин буоллаҕына бу уруһуйум ууга киирэн ити туругум барыта лиискэ баар этэ буолбут дии. Ууга киирэн сууруллубутугар, суураллыбытыгар мин кутталым аҕыйаабыт курдук буолла бэйэбэр. Бүттэ манан бу манна ыламмыт мусорга быраҕабыт, холобура. Бу оччото суох турук бу кирдээх уубутун ханна эрэ тоҕон кэбиһэбит.